Igama lami ndinguZola Kaso. Ndabonwa ke kwamajiza, ndanguZola Kaso majiza. Ndangutitshalakazi. Ndimka ebutitshalakazi. Ndazojoyina uRadio Bantu. Ndingene ngo-1987 apha. Ndenza inkqubo yamakhosikazi eyangoLwezine naphakathi evekini. Andaphelela apho kwakho islot endisinikwayo. Ndaqala umculo wevangeli oduration yayo yayi-45 minutes. Ndawuqhuba lo mculo wevangeli ngulo wavula inyoba uba ndikwazi uyongena nakumabonakude ndiqale uGospel Gold. Ndizenzele ke inkqubo ezininzi ke apha nditranslator nge-Afrikaans, ndisenza ii-programs for abantwana abancinci. Into ebalulekile ke ebantwaneni kuba funeka bahlale phe ewayilesini bamamele bamane uthi phuma mama phe ewayilesini khawuze apha ndifuna ukubona. Yayinkqubo emandi kakhulu ke ezo nkqubo zabantwana. Ndaprodyusa ke ndapresenta ezo nkqubo. Ndaqhuba ezinye programs, ndizenzile afternoon drive, ndizenzile ke i-jazz show, ndizenzile i-party time, ndizenzile i-classical music apho ndandisenza ke nangecawe abantu behleli kuthe nqwadalala sibona uba lixesha elililo. Zininzi ke inkqubo endithe ndazenza apha ekhayeni nam ndisonwaba. #UWFM56. Zenzile into ezimnandi ke ebantwini ngelinyanga kanye sibhiyozo lamaqhawe ethu. Ushiye umzila emakhayeni abantu. Ushiye imini ezimandi bahleka bagigitheke. Uyitherapy kuyo yonke into. Uzukuphule ke ungakhokhomi. Enkosi.